فيه، بك اللهم أحترز منهم وبك اللهم أدعو في نحورهم، وبك اللهم أعوذ من شرورهم وأستغفرك إياهم وأقدم بين يدي وأيديهم وأيدي من أحاطته عنايتي وشملته إحاطتي. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد الذي لم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد الذي لم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد الذي لم يكن له كفوا أحد. ومثل ذلك عن يمينه وأيمانهم، ومثل ذلك عن شماله وعن شمالهم، ومثل ذلك من خلفهم ومن خلفهم، ومثل ذلك من فوقهم ومن فوقهم، ومثل ذلك من تحتهم ومن تحتهم، ومثل ذلك محيط بهم وما أحطنا به. اللهم إني أسألك بمن بخيرك الذي لا يرده غيرك. اللهم اجعلني وإياهم في حجك وعيادك وعمالك وعيالك وجمالك وأمرك وأمانتك وحسبك وحرزك وكنفك وسترك ولطفك من كل شيطان وسلطان وإنس وجان وبغي وحاسد وسبع وحي وعقاد ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتنا إنه بي على صراط مستقيم. حسبي الرب من المرغوب، حسبي الخالق من المخلوقين، حسبي الرازق من المرزوق، حسبي الساتر من المستور، حسبي الناصر من المنصور، حسبي القادر من المقهور، حسبي الذي هو حسبي، حسبي من لم حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله من جميع خلقه. إن ولي الله الذي نزل الكتاب والله يتولى الصالحين. إذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا، وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولو على أكفانهم نفورا. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. خاتم في خزائن. بسم الله الرحمن الرحيم. الخيرات غاضب الله مفاتيحها لا حول ولا قوة إلا بالله. ودافع بك اللهم عن نفسي ما أضيق ما لا أضيق لا تأخذ المخلوق مع قدر الخالق. حسبي الله ونعم الوكيل. بخطيمة في الله بلفظ في سمع الله بجميع صدر الله دخل إليك في الله تشفعت بسيدنا رسول الله فحصلت بأسماء الله آمنت بالله توكلت على الله اتخذت الله لكل شدة. اللهم يا من اسمه محبوب ووجهه مطلوب اكفني ما قلبي منه محبوب أنت غالب غير مضروب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبنا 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 الله ونعم الوكيل. وفوز إلى الله إن الله وسر بالعباد. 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 وفوز إلى الله إن الله بصير بالعباد. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شيئا وهم يتفور لكاد تميز من الغير. كلما ألقي فيها موجوسا فقدتها ألم يأتكم نذير. قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. قالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسوف لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسأل الله لكم من فضله إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق
اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير لقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي يوجد لكم يرزقكم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقا بل لجوا في عدو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم وهو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض إليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين ولما رأوا مصيبة مسيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب قريب قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين الله رب العالمين. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين يا
إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين خيرا لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى روح آبائه وإخوانه من الأنبياء المرسلين وإلى الملائكة المقربين الكروبين الروحان والصديقين والشهداء والصالحين وآل كل وأصحاب كل من حضرة سيدنا آدم ومن سيداتنا حواء وما تنزل بين من دين شيء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم ثم إلى روح ساداتنا وإمتنا ذوي القدر عن فخر جليل أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وإلى روح من أصحاب القرابة والتابع التابعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين شيء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى رحمة المهتدين المقلدين في الدين العلماء الراشدين والقراء المخلصين والأئمة المحدثين وسادتنا الصوفية المحققين وإلى روح كل ولي وولية مسلم ومسلمة من مشارق الأرض إلى مغاربها ومن شمالها وضي وبحرها من قبل إلى قبل من سيدنا آدم إلى يوم القيامة شيء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة سيد سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله واسم جنيد الموجود وفي السقط وسد المعروف الكركي بن حبيب العجل مثل الصادق بن حسن البصري يوسف المداني وسبحه لنا سببه وإلى خبرة إمام الرباني وأصولهم وأمورهم وأهل سلسلتهم والآخذين منهم شيء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإلى روح ساداتنا وحبائبنا الحسن الحسينيين الهادي إلى المهتدين وإلى روح جميع الأولياء السهو من حولهم وعوالهم وأنباء المجاهدين موصول وأمورهم وإلى صاحب هذه الولاية ومن حولهم من أولياء الله ومن المشاكل وعبادنا الصالحين خصوص حضرة سيدنا الإمام مولانا ملك إبراهيم سلام كرسي وسيدنا مولانا محمد عيد الياكين سلام وسيدنا ومولانا حبيب القدم وكان محمد بن مصطفى وصلهم وأمورهم شاء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة.
كنت توهل الشاة عن عبد الله بن علمي حدث وعلمي ووصولهم وفروعهم شاء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم بين الرحيم والدينا ووالديكم ومشايخنا ومشايخكم وأمواتنا وأمواتكم ولمن أحسن إلينا وأسعى علينا ولمن حق علينا ولمن أوصانا واستوصانا وبلغنا عندك بضوء الخير شاء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بين رحم جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم بالديات واغفر رحم من استهبلك كنا بسببهم وكانت القراءة نزلتهم خصوصا من الرحي أهل القبور في هذه القرية ووصولهم وفروعهم أن الله يتقبل شهر القتل وغفر يوم كرامة ولدرجة في الجنة نعيمة إلى حضرة الأنف الصديق وصيد الصالحين وإلى صاحب هذه الحاجة وأهل بيوتهم على اليد الصدق والقبول بخصل الآباء والمعمول بجاي وشفاعة رسول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم تقصر لنا ولأهلنا ما الصحة والعافية والبركة والنعمة والسعادة والسلامة في الدين والدنيا والآخرة فإن شاء الله الرضا وحسن الخاتمة وعمل شفاعة العظمى من رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين شاء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.
كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، اللهم صل عليه وسلم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. وبمحمد نبيا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ذا الجلال والإكرام مسنا على دين الإسلام. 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 يا ذا الجلال
المؤمنين، أصلح الله أمور المسلمين، صرف الله شر المؤمنين. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا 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 لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم ورضي الله تعالى عن أهل بيته المطهرين وأصحابه المهتدين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته، وإلى روح سيدنا المهاجرين الله أحمد بن عيسى وأصوله ووراعهم أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر مثوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعين علينا من بركاتهم وأسرارهم وأدوارهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة إلى روح سيدنا الأستاذ الأعظم الفقيه المقدم محمد بن عتيبة علوي وصوله وفروعهم وجميع ساداتنا أبي علوي وصولهم وفروعهم أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر مثوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعين علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة إلى أرواح ساداتنا الصوفياء أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر مثوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة على روح سيدنا صاحب الرازق قطب الإرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد وأصوله وفروعهم أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر مثوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الفاتحة إلى عباد الله الصالحين والدينا ومشايخنا في الدين وذوي الحقوق علينا ومجال هذه البلدة من أهل لا إله إلا الله أجمعين ولا راحي أموات المسلمين وأحياهم إلى يوم الدين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويفرج كروب المسلمين ويرحمهم ويشفي مرضاهم ويجمع شملهم على الهدى ويؤلف ذات بينهم ويولي عليهم خيارهم ويصرف عنهم شرارهم ويكفينا وإياهم شر الفتن والبحال والمؤذيين والمعتدين في قريب أو بعيد ويلقي أسعارهم ويغاشر أمطارهم ويعطي كل سائل منا ومنكم سودا على ما يرضي الله ورسوله ويفتح علينا فتوح العارفين ويختم لنا ولكم بالحسنى وهو راض عنا في
خير لطف وعافية، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الدائمين حمدا والكون يزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. سبحانك لا تحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد اذا رضي ولك الحمد بعد رضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الاولين وسلم على سيدنا محمد في الاخرين وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستغفرك ونستودعك أدياننا وأنفسنا وأموالنا وعلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنافك وأمانك وإيادك من كل شيطان مريض وجبار عنيد وذي عين وذي بغي وذي حسد ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم خذنا بالتقوى والاستقامة وعينا من موجبة الندامة في الحال والمعاد إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجلالك وجمالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم السر منا لا تهديك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهديك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهديك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. جزا الله عنا سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi akramana bitanawwu'in minat ta'at wal ibadat. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad sayyidis sadat وقادات القادات وعلى سائر آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين ذوي الكرامات ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الميقات وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد, para alim ulama yang kami muliakan, tokoh masyarakat sesepuh ini sepuh, dan tidak lupa kepada seluruh pengurus pondok pesantren Daris Darul Ilmi Wassu'ud dan segenap para jemaah sekalian. Mudah-mudahan dengan kelawan panjenengan di pondok kami, insyaallah pondok kami tambah berkah, manfaat, dan insyaallah para pengurus beserta para santri insyaallah dijadikan oleh Allah Ta'ala orang-orang yang selalu dalam kondisi sehat walafiat, panjang umur, alhamdulillah, dan insyaallah semuanya nanti setelah umur yang panjang dengan bekal yang komplit ketemu dengan Allah dalam kondisi husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Kemarin sudah kita menerangkan tentang fadilah surat Al-Fatihah, kemudian menyambung fadilah daripada ayat kursi, dan malam ini insyaallah akan kita terangkan tentang fadilah membaca dua ayat akhir Baqarah, yaitu amanar rasul bima unzila ilaihi, dan insyaallah jika ada waktu akan kita terangkan juga fadilah surat Al-Ikhlas dan Muawwidzatain. Semoga Allah menjadikan kita orang-orang yang berilmu. Amin. Sebelum itu perlu kita ketahui bahwa di dalam Islam itu terdapat aneka ragam bentuk taat dan ibadah, variasi dalam kita mengabdi kepada Allah, agar kita tidak jenuh dan bosan. Ada maulid, ada majelis taklim, ada zikir, ada istighosah. Ini kenapa tujuannya? Agar menghilangkan sifat jenuh dan sifat bosan. Sebagaimana Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari alaihi rahmatullah, beliau dawuh, lamma khalaqallahu al-khalqa, lamma khalaqallahu as-sa'amah min al-khalq nawwa'a lahu al-tha'ah. Ketika Allah Ta'ala itu melihat bahwa manusia ini memiliki sifat yang namanya sa'amah. Sa'amah itu cepat bosan, cepat jenuh. Bahkan dalam urusan ibadah pun itu ada. Sehingga bagaimana sistemnya Allah agar seorang hamba tetap selalu istiqamah taat, nawwa'alahul ibadah. Dikasih oleh Allah Ta'ala aneka ragam bentuk macam-macam taat. Seperti jenengan tenggeri, nek masakan cuma jangan semua ya Pak. Ini perlu variasi. Kemarin banyak keropok, malam ini gulai insyaallah. Itu variasi. Semoga tambah berkah. Oke. Kenapa malam ini? Gulai. Orang bocoran. Saya buat ngantuk ya. Doakan mudah-mudahan yang infak, yang sedekah dan jalan rezeki oleh Allah. Semuanya yang infak, yang sedekah untuk majelis taklim ini, untuk pondok
ini untuk semua acara yang akan kita hadiri, semoga diberkahi oleh Allah. Amin. Surat Al-Fatihah kemarin kita terangkan senilai 2/3 Al-Quran. Sekali kita membaca Al-Fatihah kemarin kita terangkan senilai 2/3 Al-Quran. Berarti satu hataman kurang pinten? Kurang sepertiga. Dua ya Rafiq, berapa kali Fatihah? Tawasul. Pohon sing itu. Kalau 2 kali berarti sudah pinten? Kalau 3 kali sudah 2 kali hataman. Ya. Kalau 3 kali sudah pinten? Kurang lebih 2 kali hataman. 2/3 kali 3. Nah, kalau 5 kali berapa? Kalau 10 kali berapa? Dan di Ratibul Haddad ini kalau jenengan itu Fatihahnya yang pertama tadi Fatihah langsung Ratibul Haddad. Terus setelahnya barusan ketika anak santri nuang kopi Fatihah kurang lebih ada 4 atau 5. Itu sudah senilai 5 kali hataman Quran. Ditambahi kali tawasul, Ibnu Rafiq tinggal menghitung. Ini baru nopo Al-Fatihah. Terus kemudian cara Allah Ta'ala itu mengganjar ketika membaca Al-Quran, dilihat kondisi orangnya suci enggak. Kalau dia membacanya dalam kondisi suci, itu penilaiannya beda ketika dia tidak suci. Ini bukan hanya untuk urusan Al-Quran, untuk urusan hadir majelis taklim, untuk urusan zikir, untuk urusan apa saja ada nilai plusnya. Nilai plus ini bukan dari sekedar lafal yang dibaca. Kalau lafal yang dibaca semuanya rata sama, tapi kondisi dalam dia menyikapi ketika berzikir, wabil khusus ketika membaca Al-Quran. Per huruf kalau baca Al-Quran dalam kondisi wudu, per huruf 25 kebaikan. Lanek 5 kali hataman pinter Pak. Ayo, berapa jangan hitung ini ya, saya ahli matematika mohon dihitung. Ya, kalau jenengan membaca Al-Quran dalam kondisi jenengan wudu dan Fatihah kula kinten alternatif yang paling baik untuk kita selalu dengan Al-Quran. Dan jenengan mau sih dalam kondisi wudu tinggal mengalihkan. Kalau Al-Fatihah itu hurufnya 155 atau 56 berarti 25 kali berapa? Loh, itu tadi pakai dasar 2/3 Al-Quran sekali Fatihah. Kalau tunggu pertemuan depan jangan total binten. Mungkin jauh ini, saya angsal jawaban dapat sarung alias gratis. Kita masuk kemarin lagi pembahasan ayat kursi. Yang mana setiap kali orang masuk ke dalam rumah membaca ayat kursi, 30 hari setan nggak masuk, 40 malam sihir atau gangguan tidak masuk ke dalam rumah. Alhamdulillah, sampun diamalkan waktu ini. Insya Allah. Yang sudah mudah-mudahan istiqomah. Yang belum insya Allah mulai malam ini ojo sampai mlebu omah nek urung maca napa ayat kursi. Nek lali metu maneh. Kemarin kita terangkan dari Sayyidina Ali, barang siapa masuk ke dalam rumah, ketika masuk dia membaca ayat kursi, maka 30 yauman la yaqrubu syaitan, 30 hari syaitan gak bisa mendekati rumah.
Terus sihir, kiriman-kiriman barang-barang sing boten sae niku tidak akan bisa menembus ke rumah yang ketika orangnya masuk membaca nama ayat kursi. Berarti kalau dibalik hati-hati, kalau masuk rumah tidak membaca ayat kursi kan apa? Jadi kalau seandainya ada dalam rumah tangga kok kurang harmonis, berarti perlu dicek. Perjalanan tukar keker mawon, tukaran keker anak hebat belajar mawon. Maka tolong dicek, ya. Berarti ada kekurangan dalam per individu pemilik rumah. Diaturi, suami diaturi, istri diaturi, anak-anak diaturi. Masuk ke dalam rumah, jangan tinggalkan apa? Ayat kursi. Terus kemarin kita terangkan lepas sholat, jangan tinggalkan pulang, karena hasilnya bisa tampak ketika ruh di tenggorokan, dibukakan oleh Allah Ta'ala tempatnya di dalam surga. Berarti kalau dibukakan oleh Allah Ta'ala tempatnya dalam surga, berarti kan alamat husnul khatimah. Alamatnya husnul khatimah. Man qara'a ayatul kursi, riwayat Nasai dan Ibnu Hibban, barang siapa membaca ayat kursi dubura kulli salatin maktubah, setiap selesai salat fardu, lam yamna'hu min dukhulil jannah ilal maut, dia ini ahli surga, cuma nunggu mati. Nunggu apa? Tidak ada yang menghalangi dia untuk masuk surga kecuali artinya kalau sudah datang suatu ajal yang ditentukan, berarti orang ini insya Allah wafatnya dalam kondisi husnul khatimah, barokah maos ayat kursi. Kapan? Selesai sholat fardu. Kita lanjutkan. Monggo satu dulu. Kita lanjutkan pembahasan dua ayat di akhir surat Al-Baqarah. Apa fadilahnya dan keutamaannya? Sallu ala Nabi Muhammad. Al-Imam An-Nawawi alaihi rahmatullah menerangkan dalam kitab Adhkar riwayat daripada Sayyidina Abi Mas'ud Al-Ansari, hadis Bukhari Muslim. Beliau mengatakan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-ayatani min akhir suratil Baqarah kafat man qara'a bihima fi lailatin kafatah. Dua ayat di akhir surat Al-Baqarah. Apa bunyinya? Amanar Rasul sampai terakhir. Sama-sama moga. Amanar Rasul bima unzila ilaihi min rabbih kullu amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha ayat di akhir surat Al-Baqarah. Man qara'a bihima fi lailatin, barang siapa yang membacanya secara istiqamah tiap malam. Tiap nopo? Kafata
maka dua ayat tersebut bisa mencukupi untuknya di malam itu. Para ulama mencari-cari apa makna mencukupi. Mencukupi apa? Ada pendapat yang mengatakan mencukupi artinya melindungi. Apa? Melindungi, menjaga. Di malam itu tidak akan terkena musibah atau bala di saat itu. Ini pemahaman sebagian ulama. Sebab dawai Kanjeng Nabi Muhammad SAW itu kafata itu mencukupinya. Mencukupi apa? Ternyata sebagian ulama mengartikan maksudnya melindungi dan menjaga. Pendapat yang kedua, ini enak. Ini monggo dibahas. Pendapat yang kedua yang dimaksud mencukupi artinya mengganti daripada tahajud. Tapi kalau atur lagi jadi kayak langganan benar. Kalau nanti yang mati diterangke, tapi di ilmu sudah diterangke. Artinya kalau seandainya ada seseorang sudah kebiasaan melampaui sholat tahajud, ternyata orang ini masih punya apakah nanti saya bisa bangun atau tidak karena keletihan dan kecapean, maka alternatifnya baca 2 ayat akhir Baqarah. Setelah jenengan baca, jenengan tidur, ternyata bangun ketika ketika jam pinten? Ketika azan subuh. Berarti kan habis waktu tahajud. 2 ayat itu sudah mewakili tahajud. Niki hasilnya dia ngaji. Ayo, kalau kita nggak ngaji kan nggak tahu orang. Karena barokah ngaji, akhirnya kita tahu sifat Rahman Rahim Allah Ta'ala itu ternyata begitu luas. Nah, kita tahu luasnya kalau kita mendekat Allah melalui ngaji. Mudah-mudahan kita dikasih istiqamah. Sebelum saya lanjutkan, kula aturake sadanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bainal alim wal abid fil jannah mi'atu darajah. Antara orang yang senang ngaji dengan orang yang ahli ibadah tapi tidak diilmuni, kalau toh mereka kedua-duanya masuk surga, itu selisihnya 100 tingkatan. 100 tingkatan. Orang tiang ini, masya Allah, gak ada ilmu kata. Gak ada ilmu kata kan kedah nopo seneng ngaji, karena ilmu itu nggak bisa Pak, diwarisi itu nggak bisa. Beda dengan harta. Kalau harta bisa diwarisi, bapaknya kaya, anaknya bisa kaya, tinggal nunggu kapan bapaknya mati. Terus ekstrim. Tapi kalau ilmu nggak bisa. Walaupun abahnya alim, walaupun abahnya kiai, bahkan abahnya pun wali, nggak bisa wali terus kemudian diturunkan atau ilmu kemudian ditransfer kados donasi tembuti. Ya. Boten semanjur. Boten saged kedah belajar. Ibnu Hajar umurnya 50 tahun mulai belajar dados ulama besar orang 50 tahun belajar. Nah, ini kalau aturake antara orang alim yang ngaji dengan orang abid ahli ibadah, seneng ahli ibadah tapi betul ada ilmu. Dua-duanya masuk surga, selisihnya berapa? 100 derajat. Ma baina kulli darajataini khudrul jawadil mudhammar sab'ina sana. Antara 1 derajat dengan derajat sebelumnya itu jarak perjalanan kuda
yang kencang lajunya dengan perjalanan 70 tahun. Senang pernah atas kuda. Mereka nek kadung melaku bahuanten niku sakjat begitu. Tuban mirip oleh tuban. Ini ada kuda melaju 70 tahun. Terus kudanya dari Rasulullah Al-Mudammar Al-Jawad, itu kuda spesial yang memang khusus untuk balapan. Ini ada kuda 70 tahun lari kencang. Sampai mana? Itu baru antara 1 derajat dengan derajat setelahnya. Bagaimana dengan 100 derajat? Semoga kita semuanya dikasih sama Allah. Kalau Allah Ta'ala tidak menghendaki, tidak mungkin bisa kita tahu. Tidak mungkin. Tapi ini semuanya atas izin Allah. Kembali kepada Allah, dari Allah kembali kepada Allah. Semoga Allah Ta'ala memberkahi ilmu kita. Amin. Ada 2 pendapat oleh Imam Nawawi. Ini kualitas Imam Nawawi. Kalau ada 2 pendapat itu bisa dikumpulkan. Kalau ada 2 pendapat kok bisa dikumpulkan? Dikumpulkan. Berarti kalau dikumpulkan bagaimana? Kalau orang yang membaca 2 ayat sebelum ngomong, 2 ayat akhir Al-Baqarah, berarti dapat dua-duanya. Dapat penjagaan dari bala dan musibah di malam itu, juga bisa mengganti daripada tahajud yang kita tinggalkan. Semoga bisa diamalkan. Amin ya rabbal alamin. Ini kalau kinten 1 hadis sudah bisa membuat motivasi kita untuk mengagungkan 2 ayat di akhir surat Al-Baqarah. Ini penting, tahlilan itu penting, istighfar itu penting, malih dan sarana-sarana untuk mendapatkan yang namanya keberkahan dalam hidup kita. Terus malih bagi orang yang baca di dalam rumah, ketika jenengan di dalam rumah baca, kapan? Sebelum tidur atau kapan saja. Ini wonten riwayat dari sahabat Nu'man bin Bashir, dikutip oleh Imam Al-Baghawi dalam tafsirnya, kula artosake, Allah telah menulis kitab sebelum langit dan bumi diciptakan selisih 2000 tahun. 2000 tahun. Dan Allah Ta'ala menurunkan 2 ayat sebagai pungkasan surat Al-Baqarah. Ayat apa? Amanar Rasul. Jadi amanar Rasul itu diciptakan oleh Allah, ditulis oleh Allah Ta'ala teng Lauhil Mahfuz, itu sebelum langit dan bumi diciptakan selisih berapa? 2000 tahun. Saking agungnya ini ayat. Terus apa fungsinya? Fala yuqra'ani fi darin fayaqrabaha syaitan. Setiap orang membacanya di dalam rumah, maka syaitan tidak mungkin bisa masuk. Dari kemarin mulai pakai syaitan. Karena itu memang musuh bebuyutan. Terus nggarai keluarga boten barokah niku nggih dari para napa? La uwiyannahum. Aku akan menjatuhkan Bani Adam, takut sampai ke mana dia. Mimbaini aidihim, dari arah depan nggak bisa. Wa min khalfihim, dari arah belakang nggak bisa. Wa an aymanihim, dari arah apa? Kanan. Wa an syama'ilihim, dari arah apa? Kiri. Nah, setan itu memang makhluk atas izin Allah Ta'ala nggadahi tugas menggoda Bani Adam. Allah punya resep. Allah nggadahi resep. Kalau kita mau nuruti Allah, taat kepada Allah Ta'ala, maka syaitan makhluk seperti kita akan mudah kita kalahkan. Inna kaida syaitani kana dha'ifa. Tipu daya syaitan itu lemah. Cara untuk melemahkan
ngaji. Cara untuk melemahkan apa? Ngaji. Kalau kita sudah ngaji tahu ilmunya, maka alternatifnya tadi setiap kali kita masuk rumah jangan lupa ayat apa? Kursi. Ketika di dalam rumah tolong bacakan 2 ayat apa ini? Akhir daripada Al-Baqarah. Insya Allah syaitan tidak akan bisa ngomong. Loh, Ustaz sudah baca bolak-balik kok isek merasa apa? Kurang harmoni, kok berarti dia ngomong. Setannya gak berguna sama orangnya. Tidak bisa. Tidak. Janjinya Allah Ta'ala pasti akan terjadi. Inna Allah la yukhliful mi'ad. Tinggal kita kurang yakin dan istiqamah. Tidak ada istilah janjinya Allah Ta'ala itu menyanyiakan hambanya. Tidak mungkin. Itu bukan sifatnya Allah. Allah Ta'ala itu Karim, Rahim, Rahman. Kalau sudah janji pasti akan apa? Dipenuhi. Wong ingkar janji itu hukumi dosa, termasuk ayatnya orang munafik. Masa Allah Ta'ala mau mengingkari janji? Dan terus bagaimana Ustaz? Saya sudah bolak-balik, mungkin kurang ditata niatnya, atau mungkin kurang keikhlasannya, atau mungkin kurang diistiqomahkan. Jangan menyalahkan Quran. Quran nggak mungkin salah, cuma salahkanlah diri kita masing-masing. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Naam. Don, bisa dilanjut? Oke. Terasa kopi ini? Sampai telas. Masuk pembahasan selanjutnya. Bagaimana surat Al-Ikhlas. Ini pembahasan panjang. Kalau panjang ini, kalau saya untuk kan ini kan untuk protein dan nyantai kulit untuk enak ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Surat Al-Ikhlas. Ini adalah satu di antara beberapa surat yang memiliki keutamaan dan kelebihan. Semua surat punya kelebihan tersendiri. Tapi surat Al-Ikhlas ini unik. Uniknya bagaimana? Karena merangkum daripada sepertiga inti Al-Quran. Al-Quran itu kan isinya 3 walau. 1 hukum. Hukum amal perintah. Nahi hukum. Yang kedua denda, hikayat orang-orang soleh atau orang-orang zalim. Yang ketiga tentang keesaan Allah. Tauhid. Nah, tauhid ini dirangkum di dalam surat Al-Ikhlas. Kita baca bareng-bareng. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Suatu ketika Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengumpulkan para sahabat. Sahabat kumpul. Tuh. Kenapa kok disuruh kumpul? Rasul mau menyampaikan sepertiga Al-Quran. Sepertiga Al-Quran. Semangat para sahabat berkumpul semuanya. Rasul datang lalu membaca surat Al-Ikhlas. Kemudian Rasul kundur. Para sahabat jari sepertiga, kok cuma Al-Ikhlas? Sepertiga ini kan 10 juzuk. Tapi Kanjeng Nabi cuma maos apa? Al-Ikhlas. Nabi kundur, keluar dari majelis, para sahabat satu sama lain sedang ngobrol, kok katanya sepertiga, ternyata cuma Al-Ikhlas. Datang lagi Kanjeng Nabi. Kata Nabi, surat Al-Ikhlas kalau kau baca senilai sepertiga bagi jenengan kali pulau sehingga ada kesibukan. Kadang-kadang mau baca kitab, baca Quran, megang kadang-kadang perlu waktu. Sampai tenggine aplikasi, tenggine HP itu masih download, buka kapan perlu waktu. Sendiri itu dana masuk berapa?
ilaha illallah gitu. Padahal sudah diterima. Sudah diberhenti, kadang-kadang bukanya kapan? Jangan diaturi Fatihah, diaturi ayat kursi gitu, diaturi dua ngomong ayat akhir Al-Quran, diaturi surat Al-Fatihah 3 kali khatam Quran. 3 kali gitu, khatam Al-Quran 3 kali bagi yang membaca dinilai khatam Al-Quran. Pun lanjutnya, monggo supados dengan semangat kalau waca lagi. Barang siapa yang mendatangi rumahnya, udah balik rumahnya, masuk ke dalam rumah lalu membaca Qul huwallahu ahad, berarti dia seperti membaca berapa? Sepertiga. Kalau sekali. Kalau orang yang baca 2 kali, berarti berapa? 2/3. Berarti berapa juzuk? 20 juzuk. Kalau baca 3, berarti berapa? Dawai Rasulullah riwayat Abi Hurairah, faka'annama qara'a jami'a ma qamjid, berarti dia sudah senilai membaca Al-Quran komplit. Cuma bersatu tidak menghataman lagi. Mulai mengakhiri, awas. Ini sudah kirim doa banyak, garap puluh awal. Kalau senilai maupun ganjaran ini, senilai ganjaran ini. Tapi kalau istilah hataman mulai dari nopo Al-Fatihah sampai nopo An-Nas, ya punya nilai tersendiri. Tapi bagi orang yang seandainya ingin mengamalkan, tidak mengurangi sedikit pun pahalanya, thuluthul Quran, sepertiga nopo Al-Quran. Pun mudah-mudahan diamalkan. Terus wonten dengan riwayat sahabat Anas, kalau sekali diwaos maka keberkahan untuknya yang masuk. Kalau 2 kali diwaos, barokah untuknya dan untuk keluarganya. Kalau 3 kali diwaos, untuknya keluarganya sak tonggo-tonggone. Maka beruntung nih dari tonggo tiang ngalim. Beruntung nih jangan dari tonggo senengane ngaji. Nguntungke. Tapi nih dari tonggo sing nopo? Boleh gue lanjut lagi. Loh, setiap orang masuk ke dalam rumahnya ini sebab ngaji diamalkan sekali, 2 kali, 3 kali, barokahnya untuk yang dia masuk, keluarganya dan apa? Siapa ngaji masuk? Wa ahli baitihi wa jiranihi. Akan jenengannya atas tawasul kiai Rafiq ini selalu digos dan sak kampung digawono, didomaken apa? Sedanten supados angsal barokahe napa? Barokahe wawasan apa Al-Fatihah napa wawasan apa dikir pun. Pernah kula aturake cuma pun lami. Naminipun sahabat Muawiyah bin Muawiyah. Saran iki dikutip. Nggih, pun kula tutup nggih. Pun cekak. Kuline nggih satu. Sahabat Muawiyah bin Mu'ahniyah ini meninggal dunia dilayat oleh malaikat Jibril dan 70 saf malaikat. Setunggal malaikat itu sudah teratas sekolah. Senyolati malaikat, senyolati tiang alim on jenazah, masya Allah. Wis gak usah nunggu alim, 40 orang itu sudah nopo. Masya Allah, gak usah 40, yang penting 3 saf. Datang 6 orang dibagi 2 sudah aman. Apalagi yang nyolati sini malaikat Jibril ditambahi 70 saf. Datang di mana? Di perang Tabuk. Kenapa kok datang di perang Tabuk sedangkan Muawiyah bin Mu'awiyyah wafatnya di kota Madinah? Sebab di Tabuk ada Nabi Muhammad SAW. Datang malaikat Jibril ngaturi, ya Rasulullah, kami datang dengan 70 saf ke Tabuk. Nabi matur, ada urusan apa wahai Jibril? Melayat jenazah ya Rasulullah. Langsung
Pasukan kami ini oke-oke aja, sehat walafiat. Kamu melihat siapa? Muawiyah bin Muawiyah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Meninggal di Madinah. Terus monggo ya Rasulullah salat. Rasulullah matur, Jibril, maaf, saya di Tabuk. Tabuk dengan Madinah ini jaraknya sekian kilo. Malaikat Jibril matur, ya Rasulullah, jenazahnya saya angkat. Sisi riwayat, semua pepohonan-pepohonan yang menjadi penghalang itu ditutupi kali sayapnya malaikat Jibril, jadi kelihatan dari Tabuk jenazahnya Muawiyah. Sing dados tanya jawab memiliki pertanyaan, kok sampai malaikat Jibril rawuh diikuti 70 malaikat, kemudian dimuliakan segitu mulia sampai Kanjeng Nabi di Tabuk itu sakit mulati. Apa alasannya dan apa penyebabnya? Kanjeng Nabi matur, setelah selesai sholat, Kanjeng Nabi matur, wahai Jibril, kok mulia banget sahabatku Muawiyah bin Muawiyah. Apa yang diamalkan? Kita jenengan sedaya kula terangake ngamalane apa? Al-Ikhlas. Nek delok materi al-Ikhlas. Kata malaikat Jibril, kualitas sahabat Muawiyah, berdiri yang dibaca ikhlas, duduk yang dibaca ikhlas, berjalan al-Ikhlas dalam kendaraan surat saking senengnya surat Al-Ikhlas dimuliakan oleh Allah. Bayangin kalau 3 kali khatam Quran, kalau 6, 9, 12 3 kali sampai ini gua tutup terakhir sampai wonten salah satu imam di zaman Nabi, dados imam di Masjid Quba. Napa Masjid Quba di kota Madinah? Niku wonten imam modalnya cuma Al-Ikhlas. Mantun Fatihah, maos besok lagi Fatihah, Al-Ikhlas. Apa? Surat Al-Ikhlas. Selalu yang dibaca Al-Ikhlas, Al-Ikhlas. Jamaah bosan. Iki ngomong kok modelnya cuma Al-Ikhlas. Akhirnya disuankan kepada Nabi Muhammad SAW. Ya Rasulullah, kami punya imam di Masjid Quba, tapi punya keunikan. Apa keunikannya? Modalnya cuma ngomong Al-Ikhlas. Lihat cara memecahkan, cara menjawab Rasulullah, cara ngasih solusi. Kata Rasul, panggilin orangnya, panggilin dia. Orang yang datang ditanya, hei fulan, kenapa kamu kok cuma baca Al-Ikhlas? Kan di dalam Al-Quran suratnya banyak. Jawabannya simpel, Kulo nemen ya Rasulullah. Jawaban itu sahih apa sahih? Sahih. Kulo nemen ya Rasulullah. Kenapa kamu cinta? Lianna fiha sifatur rahman. Karena di dalam Al-Quran Ikhlas itu ada sifat-sifatnya Allah. Allahul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Monggo cek jangan dari kemana nopo pun masuk umur lupa kalau ngerti bisa teman game. Bisa masih ora-ora ya wallahu a'lam. Maka monggo ikuti supaya jenengan kecantol kemenane. Mungkin dawe Rasulullah begini, kitab Ayyuhal Walad Imam Ghazali. Kalau ada orang umur 40, nah, kok keburukannya lebih banyak kebaikannya, alamat nopo alamat itu? Jangan terus yang lah 40 kira-kira masih berapa toh? Ya antara 20 tahun 60 atau 30 tahun, berarti kan yang sudah berlalu lebih banyak. Itu
Itu kalau sampai 60. Man jawazal arba'in walam tablagh hasanatuhu sayyi'atuhu falyatajahhaz ilan nar. Kalau ada orang sudah sampai 40 dilihat, oh dosanya masih banyak, masih ada wis nopo ala. Monggo cepet-cepet digoloi. Cepet-cepet nopo? Dinopo perhatiake. Kejar ini surat nopo? Al-Ikhlas, surat-surat nopo yang banyak perbanyak untuk amal, perbanyak untuk majelis taklim yang senilai 1000 rakaat, senilai ini surat nopo untuk menggodoi kekurangan. Lanjut lagi. Kata orang tersebut, ya Rasulullah, ini uhibbuha, aku sangat cinta li'anna fiha sifatur rahman. Rasulullah menjawab, inna hubbaka iyyah adkhalakal jannah. Kamu masuk surga nanti sebab kecintaanmu dengan surat Al-Ikhlas. Kalau satu surat saja bisa membuat orang masuk surga, bagaimana dengan 2, 3, 4, bagaimana dengan Quran secara keseluruhan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kepada kita ilmu yang berkah, ilmu yang manfaat, dan insyaallah jangan dikasih sehat walafiat, umur yang panjang, dan selalu bisa dikasih kemudahan luang waktu untuk bisa hadir di majelis taklim. Sebelum doa Hasan, kula aturi besok jadwal kemana? Darussalam. Untuk niki biasanya sangat bagus. Mudah-mudahan dengan sabokdal dan insya Allah gabung bersama-sama dari malam ini kita nikmati sepatus dari malam ini kita sudah mendapatkan pahala ganjaran 1000 rakaat. Amin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Mari kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li karim wa 'azim sultanik. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyyir rahmah wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallim 'adada ma ahata bihi 'ilmuk wa jara bihi qalamuk wa nafadha bihi hukmuk. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم لا تسلط علينا شيطانا مريدا ولا انسانا حسودا واعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك بجاه خاتم انبيائك ورسلك صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم. اللهم اجعلنا في حفظك وعياذك وعبادك وعيالك وجوارك وفيك وأمانتك وحزبك وحرزك وكنفك وسترك ولطفك من كل شيطان وسلطان وإنس وجان وباغ وحاسد وسبع وحيد وحرم. حسبنا الرب من المربوبين، حسبنا الخالق من المخلوقين، حسبنا الرازق من المرزوقين، حسبنا الساتر من المستورين، حسبنا الناصر من المنصورين، حسبنا القاهر من المقهورين، حسبنا الذي هو حسبنا، حسبنا من لم يزل حسبنا، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله من جميع خلقه. اللهم بحق العرش والكرسي والنور الذي انزلته وبجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وما انزلته عليه اكفنا في يومنا هذا شر من لا قدرة لنا عليه واعنا على من لا طاقة لنا به وحنن علينا قلب من احوجتنا اليه وسخر لنا قلب من نظر الينا ونظرنا اليه. حسبنا الله الذي لا اله الا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير الا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء الا الله. بسم الله ما شاء الله
ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إنا نسألك العفو والعافية وتمام العافية ودوام العافية والشكر على العافية اللهم إنا نسألك عملا بارا ورزقا دارا وعيشا طارا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة. Bulan depan insya Allah ada dua-dua teman-teman, ada dua-dua September dan itu insya Allah pondok sekaligus gabung untuk maulid sekaligus maulid Kulaburi mudah-mudahan jangan sampai sehat walafiat jatuhnya kalau salah tanggal 22 September sekaligus nanti maulid untuk pondok dan Rasul mudah-mudahan tambah berkah. Terima kasih warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulana ya salli wa sallim